السلام عليكم، معكم هشام من قناة هشام سكولين للفيزياء والكيمياء. Aujourd'hui, on va entamer la deuxième leçon de la physique de TCS, tronc commun scientifique. C'est l'exemple d'action mécanique. Donc, si vous voulez savoir plus sur cette leçon-là, restez avec nous. Donc, la première des choses, c'est la classification des forces. Donc, pour les forces, il y a des forces à distance et des forces de contact. Donc, force à distance et des forces de contact. Donc, pour les forces à distance, comme leur nom l'indique, donc ce sont des forces où il n'y a aucun contact entre le corps qui exerce l'action et celui qui l'a subi. Donc, exemple, c'est l'action de la Terre. Donc, si un corps est suspendu dans l'espace, on l'appelle S, donc il est subi à une force à son poids. Alors là, l'action de la Terre, l'intensité G, donc c'est une force à distance. Il n'y a aucun contact entre S et cette distance-là, et cette force-là, pardon. De l'autre côté, on a des forces de contact. Alors, ces forces de contact, ils sont divisés en deux. Donc, il y a des forces de contact localisées et des forces de contact réparties. يعني هنايا localisé donc répartie هي موزعة localisé يعني dans un point ou bien كتكون dans une surface اللي هي très petite. Donc يعني la surface de contact, donc كتكون la surface de contact entre l'action, entre la force et le corps qui subit cette action-là, donc la surface كتكون très petite. Surface petite. Tandis que pour la force de contact répartie, qu'est-ce qu'on grande? La surface de contact, qu'est-ce qu'on grande? Ou bien qu'est-ce qu'on la surface entière. Donc, pour en ce qui concerne les forces localisées, par exemple, si un ballon est posé sur terre, par exemple, donc ou bien sur un plan, alors on a une force de contact mais localisée. يعني ماشي toute la surface ديال هاد le corps هذا est يعني subit هاد l'action دي. يعني la surface est très petite ou bien ponctuelle. Parfois كتلقاوها ponctuelle يعني نقطية. En ce qui concerne les forces de contact réparties, donc هنايا كيف ما قلنا كتكون grande. Alors هاد l'exemple هذا غنديروه في une autre page parce que c'est l'exemple ou bien c'est le type le plus utilisé ou le plus ou moins plus difficile. Donc هنايا هاد les forces de contact réparties, alors tiens moi il divise à deux. Donc on a des forces qui sont sans frottement بدون احتكاكات وكاين avec frottement. يعني كتكون باحتكاك.
نحيدو هاد S. Alors, مثلا si on a par exemple un corps S de cette forme-là posé sur un plan horizontal. Donc, bien sûr, les forces, s'il est en équilibre, les forces exercées sur ce corps-là, on l'appelle S, donc غيكونوا 2. من بعد نشوفوا هادشي هذا. المهم دابا غير alors غتكون son poids اللي هو P وغيكون من هاد لو بوين هنايا اللي هي d'inertie يعني G. المهم هادي غنشوفوها في la leçon 4. alors اللي كيهمنا دابا هو l'action du plan. donc هاد l'action du plan, alors si عندنا le mouvement ou bien l'action يعني هنايا عندنا sans frottement, donc on l'appelle l'action du plan R. وهذيك R كتبدا من هنا من le plan parce que c'est l'action du plan وكتكون perpendiculaire au plan et on l'appelle R. alors هنا ما كيكونش عندنا مشكل. donc هنايا ما كاينش frottement. إلا كان si on a un plan اللي هو incliné par exemple de cette façon là وعندنا le corps ديالنا هكذا, donc le poids il est toujours perpendiculaire à la terre ou bien au plan يعني horizontal, donc toujours. donc هنايا غنديرو envers bien sûr بحالها بحال الاخرى. donc من هاد لو بوين بحال هكذا perpendiculaire على هاد la surface هادي, donc هادي هي P. par contre pour ce qui concerne R, alors sans frottement bien sûr, en équilibre etc etc. donc هنايا غنبداو من هنا وغتكون دايره بحال هكذا وغتكون perpendiculaire ماشي على هاد لا surface هادي ولكن غتكون على هاد لو بلان horizontal où le S, le corps S est posé. donc هنايا غتكون حتى هي بحال هكذا وغتكون يعني كيف ما قلت لك vertical perpendiculaire au plan horizontal هنايا. donc هذه هي R. alors هذه كتسمى force de la action du plan. action du plan. bien sûr هنايا راه en équilibre parce que الا ما كانش en équilibre غتكون une autre force ou bien غتكون هاد R هذه ماشي بحال هكذا. المهم لي ديتاي ما كيهموناش في هاد لو كا هذا, يعني ما كيهموناش لي ديتاي بزاف بقدر ما انه كيهم انك تفهم ان R دائما كتكون perpendiculaire au plan ou dans lequel S est posé. donc هنايا هي verticale على هاد لو بلان وهنا حتى هي également perpendiculaire على هاد لو بلان ماشي بحال P. alors P هي toujours vers la terre, يعني sa direction est vers la terre. donc هنايا راه vers la terre, هنا عاوتاني vers la terre, يعني ما كتكونش بحال R, يعني ما كتكونش perpendiculaire على le plan, هاد le plan هذا. مزيان. alors دابا si on a des frottements, alors في le cas ديال le plan بحال هكذا اللي غيكون horizontal عادي وعندنا le S est posé هكذا, alors bien sûr هنايا pour R, pour P, alors P rien ne change, toujours comme ça, il est représenté toujours comme ça. mais pour R, alors هنايا غتولي دايره بحال هكذا. donc الا كانت عندنا مثلا لو موفمون لو موفمون كاينه في هاد لا ديريكسيون هادي, donc R كيفاش غتكون دايره بحال هكذا. هادي هي R دابا ما غتكونش بيربونديكولير على هذا ولكن غدير واحد لونغل مع هذا مع هاد لا نورمال, غتكون دايره واحد لونغل هنايا.
مزيان. دابا إلا كان انكليني بيان سور إلا كانت لا ديريكسيون ديال لو موفمون في الاتجاه الآخر غتكون حتى هي دو لوتر ديريكسيون. Alors si maintenant عندنا incliné, alors داير بحال هكذا، عندنا هنا S، donc بالنسبة ل P rien ne change، toujours perpendiculaire ou là toujours vers la terre, sa direction est dirigée vers la terre. هنا إلا كانت par exemple le mouvement يعني la direction du mouvement هو هذا، دونك R غتكون في الاتجاه الآخر، ألوغ هنا غيكون هذا بحال هكذا، و R ألوغ R غتكون دايرة واحد لا لونغل افيك هاد لا droite passe qui passe par P، دونك غتكون بحال هكذا plus ou moins. دونك ما غتكونش perpendiculaire لهاد لو بلان هذا. C'est ça ce qui importe. مزيان. دابا c'est quoi la différence entre هاد لو كا هذا و هاد لو كا هذا؟ alors هنايا هاد R هادي l'action du plan il est يعني constitué de deux actions ou deux forces partielles. كاينه Rn و كاينه F ولا RT. دونك غنرجعوا شويه للمات، جو كخوا انكم درتوا هذا الشيء، سينون تبعوا معايا. دونك عندنا R فيكتور R كتساوي Rn plus RT les vecteurs. Donc هنا si on veut représenter يعني le deuxième cas اللي كيكون فيه les frottements، alors هنا غنديرو بحال هكذا، le corps هو هذا، هنايا غنحاولو نرسمو شي حاجة اللي هي مزيانة. دونك par définition R vecteur R égale هي la somme ديال les vecteurs Rn plus RT. alors c'est quoi بعدا شنو هي Rn و RT؟ alors pour Rn هي la composante normale. composante normale. alors هاد la composante normale كتكون toujours perpendiculaire au plan، يعني بحال كيف ما شفنا في هاد لو كا هذا ديال R. alors هاد R هادي هي Rn الا ما كانتش الفروتمون، alors غنشرحوا كيفاش، ولكن المهم Rn كتكون toujours perpendiculaire لهاد لو بلان هذا، وفي الانكليني حتى هي كتكون perpendiculaire يعني عموديه sur هاد لو بلان هذا. دونك هنايا راه بيان سور كاينه لي فروتمون، هذاك الشيء علاش عندنا RT. هاد Rn هادي لو رول ديالها سي كوا؟ دونك il sert à maintenir le corps au-dessus de la surface. ça veut dire que هي اللي ما كتخليش الجسم يدخل في الارض يعني يهبط، يعني كيبقى غير هنا الفوق au-dessus ديال لا تير. هذاك الشيء كتلقاو لا ديريكسيون لو سونس ديالها كيكون اون توجور اون، باش هي اللي كتخليه يعني توجور كيكون au-dessus ديال لا تير او ليان ديال لا سورفاس اللي هو بوزي عليها. مزيان. pour RT, alors RT parfois on la représente par F. donc هذه c'est la composante tangentielle. alors هاد la tangentielle هذه هي اللي représente les frottements. donc هاد les frottements il sert à quoi? il sert à résister au mouvement ديال le corps. donc هنا كتشوفوا كتلاحظوا ان لو موفمون لو سونس ديالها هو هذا à droite، tandis que le sens ديال RT ou bien ديال F يعني la composante tangentielle كيكون de le sens opposé، يعني كيكون في الاتجاه الاخر
pour résister au mouvement. Donc, هنا R كتساوي Rn plus RT. Alors, إلا ما كانوش عندنا لي frottements, donc si RT ما كانوش عندنا لي frottements, donc RT ou bien le vecteur RT égale à 0. و si il est égal à 0, هذه كيفاش غتكون؟ غتولي تكتب هي R كتساوي Rn. و bien sûr هنايا كيف ما شفتوا في المات، donc R vecteur R كتساوي Rn, ça veut dire que عندهم le même sens, la même direction et même la même norme. Donc R غتولي تساوي Rn. داكشي علاش ملي ما كيكونوش لي فروتمون R كتكون confondue à Rn. Donc هنايا soit نكتبوا R ou bien Rn, c'est la même chose. علاش؟ لان ما عندناش الفروتمون، يعني ان R كتساوي Rn، donc c'est la même chose. ولكن الا كانوا لي فروتمون هنا كيختلف الامر. دونك الا كانوا لي فروتمون الوغ كتقول لي عندنا RT، دونك R ما كتكونش كتساوي Rn بوحدها، دونك كنديروا ليها بحال هكذا. دونك Rn غتكون هنايا، R غتكون هنا السهم ديالها، وهذه حتى هي غنطولوها وغنلقاو R هي هذه لا قال لكم يعني ترسموها باغ ان ايشيل باغ اون ايشيل اللي هي بيان ديتيرميني بيان سور. دونك هذه هي R و Rn و RT. بقات في هاد في هذه، دونك هاد في سي لونغل ديال الفروتمون، انغل دو فروتمون، وهي توجور كتكون اونتر R اي Rn. دونك الا ما كانش الفروتمون في كتساوي زيرو. دونك سي بحال هاد سميتو كتولي في كتساوي زيرو وكتكون R كونفوندو ا Rn، يعني هذه ملي ما كيكونوش لي فروتمون. ولكن الا كانوا لي فروتمون الوغ في كتكون ديفيرون دو زيرو. دونك هاد في قلنا سي angle de frottement, angle de frottement, l'angle de frottement. Donc كيف ما قلنا كتكون entre R et Rn, toujours entre R et Rn, toujours. Alors هنايا on définit واحد الكويفيسيون اللي كيتسمى K. دونك هذاك الكا هو الكويفيسيون، الوغ K كيتسمى كويفيسيون دو فروتمون، كويفيسيون دو فروتمون. وهاد K هذا كيساوي هو لا طونجونت ديال في. الوغ ما عرفتش واش درتو لا طونجونت ولا مازال، ولكن جو كخوا با انكم درتوها، مازال شويه، ولكن المهم طونجونت. الوغ هنا كيكون عندنا ان تريونغل. الوغ جو كخوا غنمشيو للجهه الاخرى، اون اوتر باج. الوغ الا كانت عندنا بحال هكذا، R هي هذه، Rn هي هذه، وهذه هي RT. دونك في كاين هنا هي هذه. الوغ لا طونجونت هنا هاد لونغل هادي هي هاد لونغل هادي نيت. الوغ عندهم ضلع مشترك وهادو اون باراليل. دونك نتوما غير حفظوها، هذه ماشي مشكل فيها يعني، حيت ماشي شي حاجه. دونك هنايا غتكون هاد في. الوغ بالنسبه للطونجونت ديال في فغتساوي شحال؟ الوغ غتساوي هي هاد المقابل هذا، دونك المقابل الضلع المقابل هو هاد RT، دونك هو RT مقسم على المحاذي. الوغ هذا هو الوتر، هذا كيتسمى الوتر، وهذا هو المحاذي. الوغ المحاذي هو، الوغ هذه الا شفتوها راها كتساوي هذه، دونك هي Rn. باردون هنايا سون فيكتور. الوغ RT على Rn.
دوزيام ميثود انكم تخدموا بهاد في نيشان. دونك في هاد المقابل ديالها هو اش هو هذا وهذا الى ايكال هاد ار تي هادي. دونك غنديرو ار تي الفوق والمحاذي ديالها هو هذا وهذا الوتر اللي كيكون طويل هو الوتر. دونك هذا هو المحاذي هو ار ان وبالتالي ار تي مقسم على ار ان. صافي مزيان. الوغ بور ار ان و سميتو دونك ار ان نقدروا نقولوا الكوس. دونك الا بغينا نديرو الكوس ديال في شحال كيساوي. الوغ الكوس ديال في هو المحاذي مقسم على الوتر. الوغ الوتر هو ار والمحاذي هو ار ان. دونك يكون هو ار ان مقسم على ار. وبالنسبه للسينوس الوغ السينوس ديال في غتساوي شحال؟ غتساوي الوغ السينوس هو المقابل في هذه الجهه في هذه الحاله. دونك المقابل الوغ هذا المقابل هو هذا وهذا كيف ما قلنا هو هاد ار تي هذا حيت هما اون باراليل. دونك هو ار تي. مزيان. على الوتر حتى هو دونك الوتر هو ار الوغ ديفيزي باغ ار. دونك هنا الا بغينا نجبدو ار ان وبغينا نجبدو ار تي او لا بغينا نديرو سينوس يعني بغينا نجبدو الطونجون. دونك غنديرو السينوس على الكوسينوس هي طونجونت. دونك غنديروها بنوار. الوغ سين ديال في سور طونجونت ديال في كتساوي هي عفوا سور الكوس سين ديال في سور الكوس ديال في كيساوي هو طونجونت ديال في كتساوي الوغ سينوس هي ار تي ديفيزي باغ ار الكل ديفيزي على الكوس اللي هي ار ان ديفيزي باغ ار كتساوي. دونك هنا كتشوفوا on peut éliminer r وغتبقى لينا ار تي divisé par rn. دونك طونجونت هو ار تي سور ار ان. الوغ هذه شرحتها لكم مزيان غير باش تختاروا اللي بغيتو. دونك لي سامبل دي كا هو انكم ديروا طونجونت في كتساوي ار تي سور ار ان يعني غير تحفظوها كاع نتوما ما كاينلاش تبقاو تبرهنوا عليها ولكن خاصكم بطبيعه الحال انكم تفهموها من جات. الوغ بيان سور الا كانت عندنا هاد لوكا هذا ديال اللي كيكون بحال هكذا يعني انكليني ان بلون اللي هو انكليني. الوغ هنايا راه توجور ار ان كتكون بيربونديكولار ار ان توجور ار ان غتكون بيربونديكولار او بلون و توجور في. الوغ هنا كتلاحظوا فين كاين لو موفمون لو سونس ديالها كاين في هاد الجهه. دونك ضروري هذيك ار تي خاصها تكون في الجهه الاخرى. ار تي كتكون دائما في الجهه ديال ار دونك خاصها تكون في هاد الجهه هادي. مزيان. الوغ بيان سور دابا فين غتكون طولتها بزاف ولكن المهم ماشي مشكل. دونك هذه هي هي ما بين ار ان وما بين ار. وهنايا يعني بلا ما تبينوا تبرهنوا على هذاك ديروا غير طونجونت كتساوي هي ار تي سور ار ان صافي وتخدموا المسائل ديالكم. الوغ دابا بقات لينا دو سورت دو فورس. كاينين دو فورس اللي هما extérieure et les forces intérieures. Force extérieure ou كاينين les forces اللي هما intérieures. Bien. Alors pour les forces extérieures, donc si le corps qui exerce cette force ou l'a subi, donc si le corps qui exerce cette force et celui qui l'a subi n'appartient pas au même système. هنايا كنقولوا بان عندنا des forces اللي هما extérieures. alors مثلا الا كان عندي واحد لو فيل ماشي فيل يعني حيوان
Donc عندي واحد le fil dans laquelle est accrochée une boule, une boule. Alors on a qui a la surface terre par exemple. Donc alors le fil, هذا هو le fil, هو هذا الخيط هذا. Donc il a قلنا بالله le système étudié. Alors le système étudié هو la boule. Alors في هذه الحالة هذه les forces exercées وهما les forces extérieures غيكونوا هما اش؟ هما P le poids ديال la boule وغيكون هاد T هادي اللي هي l'intensité ديال هاد لو فيل هذا. دونك les forces extérieures غيكونوا هما P et T. هما les forces exercées sur هاد la boule هادي accrochée au fil. Alors هنا دابا قلنا بالله le système étudié هو la boule, c'est juste la boule. Alors dans l'autre cas, il a une même boule. Alors les forces intérieures. Donc les forces intérieures, il est le système étudié, يعني فيه le fil. Alors système étudié هاد المرة غيكون هو la boule plus le fil. La boule plus le fil. Alors هنايا إلا كان عندي la boule plus le fil، هنايا في هاد الحالة هادي شنو كيكون عندنا؟ alors في هاد الحالة هادي كيكون عندنا le système étudié هما قلنا هاد الجوج fil plus boule. Donc هنايا les forces اللي هما exercées هو le poids ديال هاد لو سيستيم هذا et R اللي هو هذا. alors R c'est le سميتو l'action ديال le plafond ديال le plafond اللي accroché ليه le fil. donc كيكون le système هو le poids ديال هذاك le système يعني les forces exercées على les systèmes boule plus fil, le poids ديال هاد boule plus fil et R. alors R هي l'action du plafond, l'action du plafond, l'action du plafond. Donc d'abord نشوفوا la dernière force اللي هي la force pressante ou la pression. Alors pour la force pressante, donc la force pressante présente l'action ديال un fluide. alors fluide alors ce qu'on appelle fluide مائع بالعربية. alors fluide c'est soit كيكون un liquide يعني ماشي دائما fluide كيكون liquide. donc soit كيكون un liquide ou bien كيكون un gaz. par exemple بحال l'air الهواء. alors هاد الفلويد هذا si il est en contact avec un autre corps, donc le fluide applique sur le corps يعني sur ce dernier هذا une action de contact répartie. alors بحال إلا كان عندنا un pneu en train de se gonfler يعني par l'air. donc كنديروا ليه l'air. alors هنا شنو كيوقع؟ هاد l'air هذا كتلاحظ ان البنو كيولي يعني يشونج دو فورم يعني كيكبر وكتولي فيه واحد البريسيون كبير هنا لداخل. دونك هنايا كيولي كبير كيبقاش صغيور غادي وكيكبر. الوغ هنايا هاد لير هذا او بيان هاد لو فلويد هذا اكزيرس اون فورس سور هاد لو كور هذا اللي هو دون سو كا هادي هو لو بنو.
Donc, pour la force هذه كتكون toujours perpendiculaire à la surface يعني عمودي على la surface de contact. مزيان. Donc d'abord نشوفوا la notion ديال la pression. Alors la pression ديال le fluide. Donc هذه la force ولكن la pression. Alors pression كتساوي هي F sur S. بالنسبة لي زونيتي بعدا هذا سي en pascal. هذه c'est une force bien sûr غتكون en newton. وهذه c'est une surface اللي هي غتكون en mètre carré. C'est dans le système international bien sûr. النظام العالمي للوحدات. Alors هنايا كيف ما قلنا F c'est l'intensité de la force pressante de la force pressante. بالنسبة ل S c'est la surface de contact du corps subissant l'action du fluide. و P هي la pression. Donc هذه هي اللي كنسميوها pression. مزيان. Alors il reste à noter, à mentionner les unités. Donc une autre unité il y a la pression, il y a le bar. Donc un bar. Alors un bar هو 10 à la puissance 5 pascal. وكنقدروا نقولوا حتى l'atmosphère يعني تقريبا un atmosphère ولا بلا ما نقولوا تقريبا exact un atmosphère كيساوي هو alors هي 10 13 25 باسكال. كاينه سنتيمتر دو ميركور ما كنظنش. دونك هذه هي نيت كتساوي 76 centimètres mercure. Centimètres de mercure. Mercure. وهذا قلنا l'atmosphère يعني un atmosphère, pression atmosphérique. Pression atmosphérique. Une dernière chose, la pression se mesure avec, donc la pression se mesure avec un manomètre. Un manomètre. Alors, هنا كاين un manomètre اللي هو absolu, des manomètres absolu. هنا il mesure la pression par rapport au vide. Donc, mesure pression par rapport au vide. Ok, on a le manomètre différentiel. Donc, différentiel.
les manants différentiels, pardon, différentiels. Alors les manants différentiels, ils mesurent donc, mesure la pression par rapport à l'air atmosphérique. À l'air atmosphérique. Donc c'est tout ce qui concerne cette leçon-là. Si vous voulez plus de vidéos, de leçons et d'exercices, n'hésitez pas à visiter ma chaîne YouTube, Hicham Schoolen. Et merci.